Good afternoon, everyone. We are Team Sapphire at nandito po kami ngayon sa Santa Monica Lake Residences here in Manaoag, Pangasinan. Tara, pasyal namin kayo.